Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi programu ina sabata ino ya Tikudziweni. Programu ya Tikudziweni, cholinga chathu nkuti tidzidziwana ndi anthu amene akuchita zinthu zosiyanasiyana mdziko lapansi lino, makamaka kuno kwathu. Timakhulupirira kuti kudzera mpulogalamu imeneyi you get inspired kuti zimene Mulungu wachitira wena, nanunso akhoza kukuchitirani. Ndiye ndinokondwa kwambiri tachita mwayi sabata ino tikukuyankhulani kuchokera mdziko lino la South Africa, kumene ndinabwera kudzagwira ntchito zina. Ndiye mwamwayi gululu ndi akulu awo. Tikulandireni, Gwamba. Kuchurch kukamupembeza se ogulisa somba, ndamuuza zimenezo zimakumeza se. Ndafika pakona, chiki ina yafika panjale, ikuti ndiwe Gwamba, ndimangofunako ndikuhale. Ine ndi steni yanga timafila nyimbo zako heavy, ekufuni yanga ikanambala yako isave, koma wakuvaya kuti kuchecha se, kuchecha se, wakuvaya kuti kuchecha se, kuchecha se. You look so fly, checha se, checha se. You look so fly, checha se, checha se. Kwamba wakuvaya kuti kuchecha se, kuchecha se, wakuvaya kuti kuchecha se, kuchecha se. You look so fly, checha se, checha se. You look so fly, checha se, checha se. Dzina lipobadwa linali lotere lapansonkholo chani? Alamasonko pali Duncan, pali Gwamba so. Ya, Duncan ndani? Duncan Ziyambo. Oh, Ziyambo. Gwamba ni mfunda. Oh. Ndasegula passport langa. Mulipeza zina. Kuti lafika mpaka pa passport? Eh. So kuti udzikhala Gwamba? Ah, mfunda wa kwathu Gwamba ni dzina la chifumufumu chonse. Oh. Nde bambo anga mu family mwawo anali ngati last born nyamata ndiwo. Oh. So ndamene amalipanga kale zina limenelo. Nde inenso mfamily yakwathu tonse ndife Magwamba, kumene ndimaligwisa ntchito kwambiri komanso ndine last born mfamily yakwathu. Magwamba? Ndimasunga ya. Oh. Pamaziyambo kumuzi kwathuko pali Aziyambo ena ndi Aziyambo Gwamba pamuzi pathu. Ena ndi Aziyambo zina linaso. Ena ndi Aziyambo anangulikonza kuti zoneka zoti muzuwu ndi wa Aziyambo inde, koma awo ndi Agwamba. Oh. Muzuwu ndi wa Aziyambo inde. Kukhala ngati kuti Gwamba ngati kuti mwina munthu wochita zosokoneza, eh? Ayi. Ukamalimva dzinali. Ayi, Gwamba kuti Gwamba ndiye kuti ngati munthu woti ngati katswiri. Ayi, Gwamba limatanthauza munthu amene opereka. Oh. Someone who gives nde Gwamba? Gwamba. So mwakula bwanji, ankolo? Tinganene kuti mwakula panyenyezi? Ayi, mukatero ndi tilakwitsa. Kulakwa kutero? Eh, tilakwitsa. Komanso ndikana zoti ndakula movutika kwambiri, so ndi ndilakwitsanso. Koma ndakula ndi makolo oti sura nalolemera kwambiri, koma amayesesa ndithu kuti tili ana at least ma school fees timapezeka nawo, sitimagona ndi njala, timagona ndithu pa bedi poyala kuno bwino. Nditakula ndi makolo So achikondi. Mwakulira kuti? Ziyambo yamveka ngati kumpoto, eh? Kumpoto, komano ndikuthekera kwa Mulungu makolo athu anayesesa zoti mpaka nacho kumpoto kuchi ndikubwera kuLilongwe. Oh. Nde ife kubadwa kwathu nabadwa kuLilongwe. Mwabadwa muLilongwe? Yeah. Zaka zambiri ndakhalira ku 47, kena kunasamuka ndikukakhala ku 18. Moni nanyamata muLilongwe inu? Eh. Oho. So zoyimbazi zidadziwika nkale lonse mukula? Kuyimba ndi talent, komano mwina zimangosiyana kuti anthu ena amatha kufika zaka 20 30 awasanaziwe, koma mamwe ifa ndili ku St John's ku secondary between 2016 pakati pamenepo, timapezeka zokuti mwina magesi akazima basi kumayimba, timati ma freestyle nthawi imeneyo. Ma freestyle. Ena kuno ndazaza kuti bwanji ntamba mwina kuyamba kulemba nyimbo zanga, mm. Pa skulu paja anthu akuzikonda, kena kuita maliza form 4 iyi paka nyimbo zija masa anthu akuzikonda, anthu akuzikonda na 2016 nalakwisa 2006. Anthu ambozikonda, kena kubasa kukhala artist. Yoyamba idaliti? Zingandivuta kumbukira. Oh. Fane nali kalekale. So you have done music basi? Ndili ndi degree in marketing. Napanga graduate in 2018 from Malawi Adventist University. Oh. Yeah. So mwagwirapo ntchito ineyo yonse ngati ndi za sukulu? Ndikugwira ntchito, koma malo amene ndinapanga study ndi ntchito imene ndikugwira ndizosiyana. Zosiyana, eh? Yeah, I think zimene zimachitikiranso anthu ambiri choncho. Tikamba za ntchito posachedwa apa, tingomaliza ya nyimboyi. Ndiye breakthrough, major breakthrough inachitika nthawi iti? Ndinganene kuti 2013. 2013? Yeah. Chinachitika ndi chani? 2013 nayimba nyimbo inake tinkati "Bola Kusache". "Bola Kusache". Yeah. Fa nthawi zambiri ngamayimba nyimbo kalekale, ndiyimba nyimbo za chinyamata zomwezi za iyayi kulipate mwa nyimbo za chinyamata, koma "Bola Kusache" inali nyimbo yanga yambirira imene ndi uthenga ndithu umene unafikira Amalawi, ndikuona zoti munthu yutu I think amaganiza ndithu. Nde after nyimbo imeneyo pamene nonamba nopeza miyayi, noyamba kugwira ntchito ndi ma organization. Pa ndikumbukira 2014 inasankhidwa kukhala ambassador wa UNFPA, and ndi UNFPA tayenda ndithu ku Zambia, ku Zimbabwe, ku South Africa kuno ndidabwera mwina ka 5, ku Swaziland tayimba ma festival. Koma kuti anthu osewa ndizindikire inali 2013 ntayimba nyimbo imene ya "Bola Kusache". Mumayimba chamba chanji idzi kapena za amagwira palisana anyamata kama zimene mayimba anyamata ino? Chamba ndi chomwecho, kwa ine sindimagwira nawo palisana. Chifukwa ine ndimadabwa kuti kodi nanga nyimbo zomagwira palisanizi, lisani latani, please chonde? Muzowamvesesa. Ehe, kapena mwina trouser imakhala yosamanga iyo uje mapanti kumaonekera. Ayi, muzamvesesa. Ndiye nchamba chanji? Akakula adzasiya ndithu. Oh, inenso machita zomwezo? Sinopanga zomwezo. Ndiso ngati wo Zogwira palisanizo. Zogwira palisani, trouser makhala. Ndiye pano munasiya? Pano nasiya. Fa I think munthu ukamakula, olo zimene umayika mu nyimbo, zimene mwina mazipangira present kugulu zimasiyana. Nde ine sindingakane, ndimayimba ndithu chamba chimenecho. Chamba cha mali yani? Chamba cha hip hop, ndi chamba cha mayo. Hip hop? Cha hip hop. Ndi cha mayo. Hip hop. Mati hip hop? Eh, Mayo. Ndi cha mayo. Moti inu ndi ayo? Ine ndi yoho. Oh, koma yo wake amavala jekete? Ma ndi yoho kuti pena amavala jekete, pena samatovala bandana zita mamanga mutu zi. Mavala. So mukamanga zimene ndiye kuti mwakhala ngati munalawa pang'ono. Pangano hip hop. Osati kuti munalawa pang'ono? Ayi. Kodi mmalawa? Zimene ziyanenasiya. Inu muzina chilungamo. Ayi. Mwasiya liti? Eh, ndasiya ndithu. Mwasiya liti? Mudati mupeza anthu amene ndimacheza nawo choncho ochepa akhoza kuwunikirani. Chifukwa Lawi akuti mulawabe. Aya, akuna mizani. Amanama? Akulawiza. Lawi wandiuza kuti akulawabe nkulu. Ndipo Lawi sangamphule zimene sezingatheka. Lawi sangakhule zimene? Ayi. Eti? Namene wayambirira kudziwa. Kuti simulawa. Koma kulawa mmalawa, eh? Koma kulawa ni malawa ndithu. Anthu Zimatheka kuyimba usalawa? Kwambiri. Kwambiri. Chifukwa kuti mukamadumpha ndiye kuti mwatheka kwambiri, akuti zimatero Aya, kunjaku. Munthu ukatheka tusu ungakhalenso ndi mphamvu zodumpha. Munthu ukatheka umagona. Chabwino, eh. Koma tikamadumpha muja amakhala zokuti. So zimbale nzingati? Poyamba ndimayimba nyimbo za secular. Ku secular kuli zimbale ziwiri. Kenako namba kuimba nyimbo za gospel 2016. Ndakhala ndithu 4 years kumeneko, kuliso zimbaleso ziwiri. So what made the shift kuchokera ku secular kupita ku gospel? Kapena ku gospel nkumene zimayenda kwambiri? Ayi, tikateronso ndi tikhala ngati tayankha molakwika, komano I think inali personal choice yanga. Ntakhala pansi ndikuona mmene tsogolo langa ndilufuna likhalire, kuona family yanga, kuona zimene Mulungu andichitira, ndikuona lifestyle imene ndimakhala, naona zoti bwanji ntasiyako izizi ndikuyamba zinazi. Mulungu akuchitani zapamwamba. Mulungu anasintha moyo wathu kwambiri. Komano mwina nthawi zina anthu timaona ngati mdalitso ndi basi zinthu zimene timaziona ndi maso, mano mdalitso wakulu umene umatha kukhala ungokhala moyo. So gospel mwachita maabamu awiri? Maabamu awiri. Yoyamba mutiya? Yoyamba, yachiwiri imene apangamo mpandiri "Mama Said God First". "Mama Said God First". Yes. Muli nyimbo ngati ziti? Muli nyimbo ngati "Unatha", muli nyimbo ngati "Akondakitale" imene bandilawi, muli nyimbo ngati "Mtima Pansi" naimba ndi Onesimus, muli nyimbo ngati "48 Bars for Christ". Yeah. Yoyamba ndimene ali "Jesus Is My Boss", ndimene munali ngati "Zizakhala Better", munali nyimbo ngati "Alleluya". Komanso pakati pa maalbum napanga EP. EP. EP ndeya? EP ni ngati umangokatulutsa anthu akudikirira kuti dzina lisafufutike. Oh, chabwino. Papaja anthu akuimba. Zoona, ndi anthu asamayiwale kuti kuli Gwamba. Ndi mu EP munali aina Mapiko, aina Mr Yesu, komanso palinso Mr masingo ena. Yesu, hello Mr Yesu, munayimba ndinu kuti? Imeneja ndine lundike, okay. Oh, kodi chifani ndinayimva imeneyo, inadza ndigwiranso mtima pang'ono. Ayi, kuti munthu wake ndi ameneyo eti? Oh, angati munthutu, ngati munthu. So chauzimucho chilipo? Yes. Chauzimucho chilipo? Chilipo ndithu. Tito moti mmalalikira? Ndimalalikira kudzera mu nyimbo. Kudzera mu nyimbo. Ndi which one is better, ku gospel uku kapena ndi ku secularko? Funso limenelo silimayankhidwa, kuyankhidwa wabwino sikumakhala maganizidwe ako kapena opinion yako. Mafunso ngati amenewo amayankhidwa bwino ndi mafacts. Mafacts? Mafacts, chilungamo choti aliyense sangatsutse. Okay, what are the facts? Mafacts ndioti 2015 napanga launch album yanga ya secular golf club, kunali anthu about 1000. 2019 ndapanga launch album yanga ya gospel golf club, kunali anthu over 15,000. Nde ndikamaona zinthu ngati zimenezo, mafunso ngati amene amadziyankhawo. Zoona. Yeah, kuti kwa Yesu kundiye kuulemerera. And mmene kuoneka ngati kuti kukulemera ndithu. So ndikumva kuti kukubwera chimbale chanyuwani. Chimbale chinatuluka pa 29 October 2019, ndimene napanga launch ku Lilongwe pa 21 December. Ndiye iti imeneyi? Ndimene ndi Mama Said God. Oh, chabwino. Ndi yaulere show? Ayi. Sa anthu amachita zaulere masiku ano? Ayi, zaulere tukhangati sitimapanga nawo. Mufuna makobidi? Komano ayi, mukamvanso mtengo womuona kuti sitifuna makobidi. Ndiye mashow ngati amene mayowo? Amabwera, komanso nyimbo zathu sitimayimbira mayowo okha. Ndiyapeza zoti kula anthu enanso akuluakulu, kula ina BFB ali kumene. BFB. Ndioyimbanso amenewo? Amene ndoyimba. Oho, polife ina ngayi. Kula ina. Ife tingazidziwe zimene. Ayi, koma munati mufunse ulo aziphwanu achita kudabwa, simumudzawo munthu amene. Oh, BFB? Pa BFB ni munthu woti ulo pa channel amaoneka. Ndi wakumudzi konku? Ndawo mudzi konko wa South Africa. Oh, chabwino. Yeah. Tiyime pamene patimwere madzi. Okay. Tibweranso ndinu Agwamba. Amfumwe. Ndithu. Amfumu, tibweranso ndinu posachedwa apa. Ngati mwango tipeza kumene mukuonerayi, ndi program ya Tikudziweni. Ndine Brian Banda, ndikucheza ndi Gwamba amene ali ndi chimbale chake chatsopano, anachita launch mu October, akuchitengeranso madera osiyanasiyana. Mukuonera programu ya Tikudziweni pano pa kanema wa Times. Ndine Brian Banda, ndili kuno ku South Africa. Tinabwera kudzagwira ntchito zina, ndiye ndi pamene ndimakumana ndi akuluwa mu shopwe. Ndiye ndati ayi, mwati amubwere ku nyumba madzulo ano. Ndiye tili kuno ku nyumba kwa Agwamba ku Republic of South Africa, tikukambirana nkhani zofunika kwambiri. Koma ndimafuna ndidziwe kunena kuti what are the memorable events that made a U-turn pa moyo wanu, zinthu zimene mmati mukakhala nkumazikumbukira kuti these were zinthu zosayiwalika? Kwakulu kuti ndizisintha moyo wanga, ndimakumbukira ma moments amene ndadusamo mu chinyamata changa. Maziwa ngati nthawi zambiri tikamaonera TV or tikamamvera wireless or pa social media, timatha kuona mwina anthu kuti anali sober koma panga ngozi amwalira. Koma umatha kukumbukira kuti iwo nthawi inake umatha kuyendesa galimoto daily kutatezera kwa Mulungu anapanga spare moyo wako. Ndo ukamona zinthu ngati zimene zichomazaona kuti umatu chapena pake Mulungu amatha kupasa munthu machansi, maso akhoza kukutopera. That's right, yeah. Ndi bwanji zinthu zina zitita zisiya kaye Nkulakwa kunena kuti hearing you talk usiku uno, mune ngati munali ovuta, eh? Musanabadwe mwatsopano, kumene kuti mnyamata wa mphulupulu ogwiragwira. Ayi, mphulupuluzo ndeta zimangadi kwa nthawi yayitali. Eh, tiro. Owo ntamba kuyimba gospel, mphulupulu zinali modi. Eh, tiro. Eh. Mphwanyitsa magalimoto. Mphwanyitsa magalimoto. Overnight. Erere. Kamakhala ka process. Oh. Olo moyo wauzimu wa munthu. Mphulupulu yayikulu inaliti? Kabanga? Mphulupulu. Kabanga? Mphulupulu iliyonse imene mungaganizire. Kabanga? Tapangawo. Iliyonse imene mungaganizire. Mutu wakachasu. Tapangawo. Oh. So pano you are a changed man, yeah? Yes, I'm working towards that direction. Simunganena kuti mwatheratu yayi. Sindingazinene zoti ndine munthu wa perfect yayi. Komano timadziwa zoti spiritual life ya munthu imasintha ukamawerenga Baibulo, uzimu uso umakula. Ndikumva kuti muli related ndi Abushiri? Yeah. Chibale chake nchotani? He's my brother-in-law. Oh. My prophetess Bushiri ndi achemwali anu? Yeah. Oh. Ndiye kuti muzikhudzana ndi Bushiri Foundation, mwachani Bushiri Foundation? Tatifotokozera. Pandekha ndakhala ndikupanga zinthu za charity kuyambira 2013. 2013 napanga launch initiative inake timati Feed the Streets. Ndi festive season iliyonse timapanga mpaka pano. Timapita kwa anthu ovutika, timakatha kupanga nawo share mwina zovala, kudya nawo. 2017 napita kuchikwawa amene kundikumanga orphanage. Napangako ma donation anga, nasiyako 2 million, ulendo wina nasiyako 3 million. Ku area 18 umene makhala ndapangako ma tournaments between 2016 2017 ampira. Napangako ya 1 million, ya 2 million, napangako kunchauso tournament ina ya 1 million. Nde foundation ija itabwera imene ya Shepherd Bushiri Foundation. Tinaona kuti bwanji palibe chifukwa choti tikasankhe munthu wina wakutali, pamene pali munthu wina wapompa kuti ali ndi experience ya foundation, komanso ali ndi school ndithu oti mpaka ali ndi degree yake muno bwino, ndakhoza kuyendesa bwino zinthu. Nkuona ndili malo amene. So ndinu wamkulu wa Shepherd Bushiri Foundation? Yes, akulu kwambiri ndi chairman, a chairperson. Chairman ndenda? Ndi Dr. Shepherd Bushiri. Oh, inu ndenda? Ine ndi chief executive officer. Oh, CEO. Yeah. Kungotolera kuti paja kuti mulamu. Yeah, kuandanena zokuti kungotolera kuti mulamu. Ndili ndi school yokwanira kukhala ndi udindo ngati umenewo. Komanso field imeneyoyo ndili ndi experience yokwanira kukhala ndi udindo ngati umenewo. Nde mumatani ku Shepherd Bushiri Foundation? Kwa ukulu timapanga focus ma communities and pakati patakhala tupanga zinthu ku South Africa kuno. Moti olo last year mweyi pa Nelson Mandela Day tinali ku chipatala china chake ku Soweto. Tinagula zinthu zokwana 300,000 rands, imene ili 15 million Malawi kwacha. Ku Malawi chaka chatha chomwechi tinali ku Malawi imene timamanga skulu, moti tinapereka skulu whole secondary school ku Rumphi. Pano tukamba pano mudzawa zoti chimanga paja chinadula kwambiri ku Malawi, nikuti chikudula ku Malawi. Thumba limodzi limakwana 16,000 pena 18,000, nthawi zina 20 kumene. Nde tikuzawa zoti average Malawian, anthu amene ali kumudza, azibale athu ali kumudza ati sangakwanise kugula chimanga pa mtengo umenewo. Moti tili pano aprofeti anapeza kuti apeza njira yawo ndithu ndikupeza chimanga chija nalowa m'Malawi chikugulisidwa pa mtengo wa 5,000 kwacha. Zonsezo zikuchitika chani under Shepherd Bushiri Foundation. Ndipo pali zinthu zambiri zimene zakonzedwa kuti zithandizidwe ma countries ambirimbiri mu Africa muno through Shepherd Bushiri Foundation. Ndiye chimanga chogawidwa Malawi inu a CEO muli kuno ziyenda? Yeah, nanga sizingatheka tifanga limene tukamba pano situchigawidwa malo amodzi. Ndipo sichigawidwa chigulitsidwa, situchigulitsidwa malo amodzi. Kuntcheu anthu amapezeka zoti akutani akugula. Kumangochi chinafika, kusalima chinafika. Nde ku foundation kusuti ndiliko ndekha yayi. Tili ndi timu yathu imene imatani imagwira ntchito. Mundu kamba pano timu ina ili kuti kumangochi, timu ina ili kusalima, timu ina ipita kunzimba, timu ina ipita kuti. Inenso una ndimazabwera kuti ndionesesa kuti chiliyonse chili muno bwino kenako ndipitanso. Ngati CEO. Ndali ku Malawi ndangofika dzulo mwe. No, chabwino. Timathamangisa komanso zinanga banja amwene. Ndikumva kuti mwapeza konkuno. Banja aziye mwana athu kumudzi zavuta pati. Anandikanira amene. Banja. Ndikugwerera. Munthu amene ndakumana naye ndikumvetsetsana naye kuti mpaka tingafike pabanja. Pabanja tu sikungo. Yeah. Mafunika mumvetsetsane level ina ya. Anapeza kuti Mulungu anakonza kuti akhale wakuno. Ndene sinakachipira. You are happily married, eh? Very. Namva kuti kuli mwana? Kuli mwana winanso akubwera. Oh, alitere pano. Oh, simukuseweratu akwamba. Ah, nthawi ndi yomwe. Nthawi kungochitiratu, kunja kwa mvula uko kungochitiratu. Tatichitani, nanga sizingatheketu anthu akhoza kunena kuti nanga abanda mungapita ku South Africa osachita ka freestyle, kanyimbo angomva kuti koma ndiye mweyi kuti mkuluyu. Mutipatsa iti? Ah, ndingakupaseni ndikupaseni imene timati 48 Bars for Christ. 48? 48 Bars for Christ. Basi. Bars. Of bars. Inenso mungazimvetsetse pamayowa kuzazomekamba. Of 48 Bars for Christ. Ine sindingazimvetsetse, koma mayowa akumvetsetsani. Akudziwa bwino bwino. Ladies and gentlemen, in a moment, Mr. Gwamba with 48 Bars. Yakapelatu. Yakapera kuli palibe ujeni giralo keyboard. Ah, inetu paja zimenezi sisikwenikweni. Oh, inu kuimba basi. Ine basi kuimba. Ndamva kuti muli ndi studio nyumba muno. Yes. Ndiye zimathabwa apanga nda? Ndimayita kubwera ma producer ena muchiko choko Malawi, ena DJ Slay, kuti azakonze konze kuno. Kuno ndi BFB amakhala konkuno. Yeah. BFB. Ndamene anakonza ine zakhala beta zonse zija. Oh, akuti amakonda magalimoto kwambiri BFB. 48 Bars for Christ. Yes. Ndifalisa uthenga se door by door, ndipo sindisiya pompo floor by floor. Zadyelekezwika matope zimazoba izo, ine nkuyenda ndi Yesu ase 4 by 4. Imagine seyovaya kubala just to speed bus for Christ, mpaka chamba chayamba kudanda Gwamba, we used to be brass for life. Tilekeze pa. Kodi nyimbo zake zimene zere zongokhala ngati zolankhulalankhula? Makhanga tuti ukuyankhula, koma zakhala zoti pali ziwewiya uyaso zikuyimba mwambamo, ndezimalowa nawo. Ndi zili ndi otsatira ambiri zimenezi kumalawi ku nyimbo zimenezi? Anthu 15,000 anabwa golf club amatsatira zimenezi. Oh, ndi ma chonchi lozaloza, siungangoyimba manja ali mthumba iyaye, zimafuna zafunika kudumphadumpha. Chabwino, ndi umadumphanso. Nzana ofuntha ati. Zoona, komatu Khristu ndi wabwino, amasintha wanthu. Chifukwa mukamanena kuti munali ofuntha, ndikumvetsano tsopano. Mmakonda kudya chiyani? Ah, amayi anga amadziwa kuti ndikati ndikubwera ku Malawi, ndikufikira ku nyumba kwanu, amenena kuti pakhale nsima ya ngayiwa, matemba, masamba ndi nyemba. Oho, zimenezo ndiye kuti akulandirani bwino. Awo ndoti ndalandiridwa, ndipo ngati ndimafuna ndichokepo sizimatheka, ndimagona komwe. Ilipo nthawi imene mmayikumbukira kuti inali yowawitsa pa moyo wanu, your lowest moment? Yes, of course, aliyense amakhala ndi ma lowest moment, koma kwaukulu ma lowest moments anga amabwera ngati pakatipa ndaluza azinzanga ambiri kuti anatisiya. The lowest moment, I think, imakhala zoti munthu aluza munthu oluza zoti suzamuonanso, uzikhala opanda iye, wamona zolokhala naye. Ngati ndili ku university, ndinaluza nzanga Alex Breaker. Anali nzanga kuti ndimamuona daily, ndimayeza naye bwino. Yeah, so I would say Akanakondana akakuonani lero kuti ndinu a CEO a foundation. Komanso iye amadziwa kwambiri kuti passion yanga ndi music. Ndiye ndikamapanga ngati ma show, anthu kumaona kuti anthu osewa abwera, nzanga uja anakhala alipo, anakasangalala. Akanakondwera. Zimenezi. Ku Malawi kuli ambiri amene akuchita zimene zamajowajowazi, koma mumatayira mtengo ndani? Kwakukulu ndimatayira mtengo anthu atatu. Kuli Lucius Banda, amene Kodi amayimbanso zimene zoche? Ayi, komano hip hop ndi type ya chabe ya nyimbo. Chabwino. Komano nanga hip hop imene ndimayimba ine imakhala zoti ndi nkhani ndithu mu nyimbo. Zoona. Ndimangolozaloza ya. So ndimasilira munthu ngati Lucius Banda kuti amakhala ndi nkhani, and nkhani itu zimatha. Munthu sungamakhala ndi nkhani za new one day. Ndo ukamuona munthu kuti amakhala ndi nkhani choncho, koma adakali level ya mwamba imwena zaka 10, 20, 30, ndi zinthu zosililisa zimene tonsefe timafuna. Wachiwiri? Lulu, akhale Lulu amene. Lulu, eh? Lulu samandisangalatsa kwambiri fa ndakhala ndikumvera kuyoka ndi secondary mpaka pano, adakali artist wamkulu. Komanso imene amandisangalatsa ndi kuti amatha kuyimba zida. Lulu tikumpasa gitara ayimba, keyboard ayimba, ma drum. Omaliza? Amene akhale Lawe. Lawe. Lawinso ndi katundutu. Ndi katundu. Koma kuti nyimbo zake zodekha, right? Nyimbo. Sungachita dumphadumpha nazo. Komanso kuti munthu akhale kumakhala pansi nomamvera nyimbo zodekha, amazoti munthu amene ndi katswiri. Zona. Fa nyimbo zodekha to anthu ambiri amaziyimba, koma kuti munthu ukhale 1 hour nomamvera artist imodzi oyimba nyimbo zodekha, makhala zoti munthu amene ndi katswiri ndithu. Lawingo odekha, zauchani zojowajowa za sangakwanitse. Koma inuyo ndikuyamikeni kwambiri. Alipo amene akutionera madzulo ano amene amakonda nyimbo zanu. As our parting shot tonight, mwauzanji? And I want you to look at the camera kuti akuoneni. Mwina mutavula magalasi so anthu akuoneni bwino. Aya, Magalasi samavula kuti? Awo ndiona kuno bwino. Magalasi Ndamaso. Ndingofunsa kuti simmavula? Aya, ndimavula. Fa kuchita mdima athu. Pogona. Magalasi akuchita mdima. Aya, amene ndimavala. Mubisanje mmasomo. Amaso anga ali muno bwino. Oh, kapena poti nyimbo zimakhala ndi image. Usiku maso apena ayabwe. Zona. Nditi maika ali. Acha we address your fans as we finish our discussion madzulo. Ine waukulu ndikuthokoza kwa anthu onse amene amakonda nyimbo za Gwamba. Opanda inu kumvera nyimbo zanga, opanda inu kundipanga follow pa Facebook, pa Twitter, pa Instagram, Gwamba sangapezekenso. Tikapanga ma events aja inu kubwera, Gwamba kuti akhale Gwamba ndi 4 years ngati zimenezo. So ndikuthokoza kwambiri pa panga support Gwamba, zikomo kwambiri. Gwamba. Yes. Tikuyamikeni kwambiri chifukwa chotitana komanso chifukwa chokhala nafe mpulogalamu iyi madzulo ano. Ndithokozeni. Tikatere kulikonse kumene mukutionera madzulo ano, ndiye kuti tafika pa mapeto a programu yathu ya Tikudziweni. Lero tinali ndi Gwamba. Ambiri a inu makamaka achinyamata mukundziwa kwambiri ameneyo. Ndine Brian Banda kuchokera kuno ku South Africa, malo mwa ife tonse a Times Television, ndingoti makoma nonse and goodbye.